Sikan semua. Every 10 minutes lang. Every 10 minutes pa. Dire ra pinduton niya. Play na pod ha. Okay. Start na ni Pastor. Start na siya. Start na. Sige. Start na, start. Sige, sige, laban. Sige, unsay sit up ani? Oh, di ba amber ka? Import ka sa kuan? Imported ka? Imported. Sige, larga. Sige, unsay sit up, sit up. Sit up. Sige. Laban ha. Oo. Sit up. Sige, sige. Laban ha. Batay. Sapphire versus SPUM. Sapphire versus SPUM. No. Okay ra. Aha naman ni Sapphire. Ano po? Kaya man kaya ang Sapphire. SPUM, SPUM. Kinsa man? Kini kuan ni? Limwell. Limwell nga kuan. Limot ko. Well, lem. Isa tayo pilido nimo, limot ko. Ha? Bayo day, bayo. Bayo. Parente ni Dayo. Lumokso, kana. Kusukay na mo lukso. Si Bayo, kusukay na mo Bayo. So, ang imong tan-awon, halimbawa, para pagka 7, pinduton nimo pagka 7. Di 7 na lang kay dugay kay ang viewers man god. Kasi may mga kauban Pastor na duha pa man na ako. Si Mario Godes. Rico Coot. Si Aimee Roylan. Si Mario Godes. Si kuan Rico Coot. Rico. Si Aimee Roylan. No, Aimee Roylan. Aimee Roylan. Ay, magdula si ano? Og si Cordelia. Import. Sige, sige. Sige. Og si kuan, Dopre Tirano. Imported. Dopre. Requesting Sapphire. Sige. Okay, Jim, kana Jim. Ha? Palo ka? Kuya, outing. Sige, larga bulat na. Sige, Rick. 5 kalalaki o isa lang na babae. Out now, dili player, out please. Sige, larga. Out now, dili player, mamalihog ko. Ang line man niya na kulang. Lim, parente day mo ni kuan. Diri ko line man. Amay. Si May. Isa pa sila. Sige, larga. Sige. Kulang ako diri isa line man, bes. Android, diri ka, bes. Pila diri si Pop. Ano na? 1, 2, 3. Amay, dula ka na si Pop. Oh. 5 kalalaki, 5 kalalaki. Jo, lukso lang Jo ha. Jo, lukso lang. Lukso lang. Oh. Balag. Sige dula. Nya, unsay sit up na to? Sige, unsay sit up na to ni Ron? Bunalay. Sige. Okay ra ka, Bless. Laban lang, Bless, ha? Sige, Bless. Sige, warm up. Warm down. Pwede makareserve. Ikaw, asa naman ka, Dog? Mahawa na ka? Pwede makareserve.
Oh, kana. Oh, kani po dili pikas. Okay, go. Asing outing ana, outing. Kani oh. Kani ato first. Kini ang outing. Kulang pa isa ka lang first. Ako mo isa para babae guys. Duha na ka, dula na ka kasi dira. Sa katos. Ako dula. Tawag ka maron. Wala pa may di wala pa man na nagdula. Wala ko sa butters. Hinihipirin ko na rin wala pa. Hinihipirin ko.